Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Tamlangit Asikin Farm. Kali ini kita akan memberikan tutorial pembuatan POC atau pupuk organik cair anti rontok bunga dan melebatkan buah. Jadi intinya bunga bermunculan, tak ada henti-hentinya. Ini kita gunakan simple, kita gunakan sisa juicer. Ini juicer, ini sari patinya kita minum. Ampasnya kita gunakan untuk pembuatan POC. Jadi bahan baku dari juicer ini nanti kita minum. Ini adalah kacang panjang, jeruk nipis, tomat, nanas, dan nanas ya. Jadi sisa ampasnya ini bisa kita gunakan untuk pembuatan POC, pupuk organik cair. Sedangkan raw materialnya atau bahan bakunya itu air cucian beras pertama atau air leri. Ini air leri, terus ampas hasil juicer, sisa juicer. Terus kita pakai micin atau Ajinomoto, MSG. Kita pakai EM4, efektif mikroorganisme. Ini kandungannya adalah bakteri Lactobacillus. Ini nanti bakteri pengurai fermentasi untuk air cucian beras dan sisa jus buah nanas, tomat, seledri, kacang panjang, serta kita gunakan molase atau sari tebu. Ini adalah makanan dari mikroorganisme. Cara buatnya, kita larutkan dulu sisa ampas buah ini. Kita larutkan dengan air leri atau air cucian beras. Nanti kita gabungkan antara air cucian beras, sisa buah EM4, ini Ajinomoto atau MSG kita pakai 2 sendok. Ini kita pakai 2 tutup botol ini. Ini kita pakai 2 tutup botol EM4. Kita campur ke sini, ke jerigen. Kita fermentasi selama 7 hari. Jadi nanti setiap pagi kita buka tutupnya, kita buang gasnya. Nanti di 5-7 hari kita cium sudah bau tape. Sudah bau tape segar. Itu aslinya, artinya fermentasi ini berhasil dan bisa diaplikasikan di kocor tanaman atau tanaman buah kita. Adapun aplikasi di kocor tanaman buah nanti bisa 1:20. Jadi kalau satu tutup botol ini nanti campur air 20 tutup botol ini. Itu aja mungkin.
Ini sudah kita mix semua bahannya. M4, molase, sari sisa buah, sama MSG atau Ajinomoto. Kita masukkan ke sini. Nah, kita masukkan ke sini, kita kocok. Bismillah. Oke, itu aja mungkin. Jangan lupa subscribe, komen, like, and share Taman Langit Asikin Farm. Hashtag hijaukan bumi Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.